E tino whakahēngia ana ngā whārangi hou a te Tari Hiranga Tāngata. Kei runga i aua whārangi rā hei whakakī mā te hunga kimi mahi ngā pātai e hāngai pū ana ki ngā whaiāipo, me te aha hei tā ētahi he takahi tērā i ngā tika tāngata. Ehara nā te ngoikore te take e kore whai mahi nei tēnei o tāua. He mahi kei konei engari he maha tonu nā tāngata ka hihe taua mahi. Pena ka whai mahi au, ka haere te mahi. Pai kē ahau ki te haere te mahi. Pai tonu. He matua kotahi a Hinerau mō ngā tau 10. Koia te māmā me te pāpā o tāna tamaiti. Heoi, nā te whitinga atu ki te rārangi kimi mahi, he ao anō kē. Nā pātai kei roto i te pepa nei, pēhea te hāngai o ēnei pātai ki a koe? The sexual relationship, you know, ko wai anō rātou te mea mai ki ahau me kaua e moe tāne. Kāre, kāre rātou i te kī don't have sex, ā, ka taea, engari a sexual relationship. Ia tau anō mō te hunga whai penihana, he pepa tēnei me whakakī e rātou. Engari i tēnei tau ohorere ana kē, nā te mea kua tīnihia ētahi o ngā pātai ki roto. Hei tā tētahi e ngau ana ki te ngākau, he whakaiti i te tangata. E hē ana. E hē ana nā kōrero o runa nei. Te, mā tēnei tari, te mea mai ki a mātou nei, me kaua e, e, e pēnei, e pēnei, e pēnei, and he mea hou ēnei. Te whakapae anō he tūmomo tūkino kē tēnei, e kore ana e tika kia uhia ki runga ki te tangata Ahakoa ko wai a ia. Anō nei he kararehe koutou ngā mea e whai penihana ana, nē? To be told by a government department what you can, how you can and cannot live, you know, there's, there's a point where you've got to say, hey, are you, have you really got the right to do this? Doesn't it infringe on my rights as a human being? I tēnei wā, kāre anō kia hoki mai he kōrero mai te Tari Matua o Te Hīranga Tangata. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere. Kātahi tonu nei ka tae mai he whakautu i te Tari Hiranga Tāngata ki Te Karere. Hei tā Martin Waterson o taua tari, ehara ngā pātai i aua whārangi i te pātai whakaiti, engari he pātai hei ārahi i ngā kaitono penihana kia whiwhi ai rātou i te penihana e tika ana mā rātou me te utu e tika ana.